ông cô chú. Ông chúng ta bắt đầu tổ cái tâm lạc cao này thì khi sạm lạc cao, sạm lạc cao là thay đi. Ông nhập đề hình thư sạm lạc cao bằng tổ sạp tạc khay cam xạ xây tòi tên mình chóp hay nâng bắt đầu. Bắt đầu sạp tạc khay cam xạ xây để miền hạt niếm phí thí thí đạp bởi dư bằng bầy rối cao sư bằng bầy. Vì vậy bọn ông hẹt chọt bằng cánh một tí xoắn sọc xo mà phây mùi. Cả làm gì sạm lạc cao lục. Em hỏi là riêng cam vì thân phía bọt tâm miền phía kỳ nâng bọc cô để ông nhập đề có hình chứa nhà châu rùm trong cái tâm lạc cao sạm lạc cao thay đi. សូមគោរពលោកធានសម្រាប់សវនាការថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្លាមជីរួចហើយសាក់សីដែលនឹងត្រូវមកដល់សក្តិកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកតៃទេង សាក់សីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមេធាវីមឿនសុវណ្ណមេធាវីសាក់សីនិងមេធាវីប្រឹក្សាមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះទៅថ្ងៃនេះដែរមានសាក់សីបំរុងមួយរូបដែលមានសាសនាមពីធីស៊ីដប៊្យូ 8 សមត្ថភាពឯកតឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងយុទ្ធសាស្ត្រឬយុទ្ធពលជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមមិនដឹងរដ្ឋវិធីណាមួយដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះលោកតាមរងឯកនាព្រឹកនេះសាក់សីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកឌុចផារីសូមអរគុណលោកធានបាទអរគុណលោកអែមហួយជារបងនេះអង្គជំរិនម្រះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុង សកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាចុះថ្ងៃទី23ខែមេសាឆ្នាំ2006ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនធំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី23ខែមេសាឆ្នាំ2006មេធាវីការពារក្តីរបស់
ក្នុងការកាត់សេចក្តីដែលយុតិធធឬក៏ស្ថិតក្នុងការចំទាស់ទៅនឹងភ័ស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសំណាកាលឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពីនិតសុខភាពជូនជាប់ចោតនួនជាទៅធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពីនិតព្យាបាលថែទាំសុខភាពជូនជាប់ចោតនៅអបតកចុះថ្ងៃទី 25 ខែមេសាឆ្នាំ 2006បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាទៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺអញ្ចឹងកេះ រំរៃនឹងឈ្មោះខ្នងអង្គុយយូរមិនបាននឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីបន្ទប់មួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 61 តាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់ជាពីសម្ណការពេញមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យផ្នែកបុគ្គលិកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជួយជប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយក្នុងប្លង់ពីលនៃកិច្ចដំណើរការសម្ណការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះអង្គវាផ្ដល់វិការជូនទៅក្រុមមេធាវីការពីក្តីនរមុខណាមេធាវីនរមុខតំណាងដើមរឹងរដ្ឋប្រវិនីដើម្បីមានឱកាសសួរដេញដោលចំពោះសាក់សីសូមអញ្ជើញ
ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរលោកប្រធានអង្គជម្រាបប្រកាសបន្តក៏ចំណាការនីតិវិធីសំណាកាសំណឹងនេះអង្គជម្រាបនុញ្ញាតលោកប្រធានប្រកាសសិទ្ធជូនលោកមេធាវីឡៅជុនធីដើម្បីសួរសំណួរទៅលើសាក្សីរូបនេះសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតអង្គជម្រាបនុញ្ញាតសូមជួយលោកមេធាវីឡៅជុនធី បាទសូមអរគុណលោកប្រធានជាដំបូងខ្ញុំបាទសូមគោរពលោកស្រីចក្រមនិងភិក្ខីដែលចូលរួមនៅទីនេះខ្ញុំបាទឡៅជុនធីដែលជាមេធាវីដើមតំណាងដើមដឹងរដ្ឋបាវីនីហើយខ្ញុំមកពីអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់នៅកម្ពុជាថ្ងៃនេះ
ជាឱកាសមួយដែលល្អហើយខ្ញុំនឹងជម្រាបសួរទៅលោកសាក់សីតយតេងសូមជម្រាបសួរលោកបាទតើតនេះខ្ញុំសូមសួរអំពីបុគ្គលភាពរបស់លោកបន្តិចមុននឹងចូលទៅដល់អ្វីដែលបានលោកបានធ្វើការងារនៅក្នុងស.21ថាតើលោកបានសិក្សាដល់ថ្នាក់ណាដែរ នៅបានរៀនសូត្រកម្រិតបព្វធម៌ណាទី11ចា៎បាទអរគុណថាតើលោកបានចូលបម្រើកងទ័ពនៅក្នុងឆ្នាំណាដែរ nhóm ban cho em ra con tọp lấy năm con vừa nói chết tập bảy bạn ở cún lúc ban châu lấy năm mà con vừa buồn thôi chết tập bảy bầm ra con tọp ta lúc miên mua là hết ở quay đại tế nhóm người ta khi muốn nó đăng thai chỉ mua là hai tờ vậy thế vì ta bọn cột hào màu thực cả chỉ mỗi có chờ tam cột tam con mà sống tốt cao vì châu bầm rá nắng à dụng và màn đấy ខ្ញុំ ចូល បម្រើ នឹង ខ្ញុំ បាត់ យក ជាង 10 ឆ្នាំ ដែរ អត់ ចាំ ច្បាស់ ហើយ នឹង ប្រមាណ អរគុណ ចូល ទៅ ដល់ ប្រធានបទ នៅ ក្នុង ស 21 ដែល លោក បាន បម្រើ ការ ងារ នៅ ទី នោះ សំណួរ ទី 1 ដែល ខ្ញុំ ចង់ ជម្រាប សួរ ទៅ លោក គឺ ខ្ញុំ គេ ចាត់ តាំង ប្រធាន កង ហា គេ ចាត់ តាំង ឲ្យ ខ្ញុំ មក ហើយ ខ្ញុំ មក ឲ្យ ទាំង ថា មក កន្លែង ណា ទៅ កន្លែង ណា ដែរ បាទ អរគុណ ប្រធាន កង ហា នៅ ក្នុង កង ពល លេខ ប្រមាណ ឯ ដែល លោក ធ្វើ ការ ងារ នៅ ក្នុង កង ពល នោះ បាទ ហើយចេញនៅកងពល12អរគុណតើនៅពេលដែលមកដល់ស21ភ្លាមតើលោកមកហ្នឹងមកគ្នាប្រមាណអ្នកដែលចេញពីកងពល12ហ្នឹង ខ្ញុំ ចាញ់ ពី អង្គ ភាព ខ្ញុំ ហើយ នៅ ខាង ម្នាក់ ឯង ហើយ ខ្ញុំ ភ្លេច អត់ ដឹង ថា មាន ប្រមាណ អ្នក មក ហើយ លោក មេធាវី យើង ស្ដាប់ ទៅ ដូច ជា យើង លោក ប្រើ ពេល វេលា មួយ ចំនួន ហើយ ដូច ជា សំណួរ សារវ័ន ដូច ជា មិន តាន់ ចូល សោះ លោក មិន មាន ពេល ច្រើន ទេ ពេល វេលា ដែល យើង បន្ថែម ឲ្យ ទៅ 10 នាទី ហើយ យ៉ាង យូរ 15 នាទី ប៉ុណ្ណោះ លោក យល់ ច្បាស់ លាស់ ពី បញ្ហា នេះ
bạn ở quân lục tiên khi nhóm vành mến mà là miền mà phây nửa tì chẳng khi nhóm nâng bình liên chỉ tìm Phật ta biết để lúc mà đó so mà phây môi phìm ta lúc diêm nơi chùm lệnh này nhóm mà đó so mà phây môi nhóm miền tì tăng nơi hàng cả hạ kia thùng chẳng ngay phải được đi rồi mai đây rồi mai ấy vì ở kia bạn ở cún hạt ta ở nơi chẳng ngay pi rồi mai bay rồi mai nâng bờ dương mơ pi cái lại nông máu cái lại diêm nông máu miến cho mà chỗ để play châu nâng ọt chỗ để play kia trên châu lắm từ xòm phải mùi nữa bạn lâu nó chọn một việc cho từ lòng một tí thông hạ kia thông lắm ở cún ta ở bên để lúc bàn diêm nâng khuyên lan và phết lan nạc là để đất chinh đất nhạc để đất mà nước châu khi nông xóm phải mùi nâng Khi lực nhóm nơi diêm nóng nhanh khơi lan và phết lan bỏ chân đất châu được nông tì Xong rồi lúc ở bà chạy cho ba tiết thả ta lan chân nâng lan thông rừng mùi lan tốt làn đập nó làn thùng làn chân là còn phần môi á làn thùng bạn ở cún chân nó biết là lục khứ những miên đất làn tôi màu thế làn tối đi ta nhiều màn sâu để cho bà rõm làn đấy bạn ở cún ta mình nước đại chi lan màu nắng miên và màn đấy không mà lan mà lan nhom thời tha ớt ban đang chìm luôn mình nước miên và màn này để bồi tha lan kì bật chật chừng lúc miết đai mưa khơi mà nước nó không làm nâng ấy đôi thà quạt chọc màu nắng miền sập hiệp giang đôi đầy thôi tôi là lại nó khi mà bàn khởi như vụ là làm cái gì chầu đó là con ông chết chân tới đây nhà mà đang thà chết miền chân luôn mà màn này mà Knong mar yap bill để lúc tuổi ca nơi tí nô. Ta lúc miên ban chupa tia. Bi miên ca rút chân yé, nẹp tố miên ca rút chân bi xóm phay mùi yé, miên đại chup đại ọt. Nhóm ở đại chupa tia đại lưu thô tầng năng phở. Thật ta lúc miên ban đăng phòn miên ấy thà nẹ tố để kì mà nữ để kì vô chôl thật khăn ông nắng thử ban kì hai thầy xua chùm lao ấy rưu môi kì phư tuôn toàn là cam ấy thế Nhâm huyên nẹ tố kì hai là xua chậm lại đôi khi màn chậm đẹp thì lúc muốn nhanh màn khởi thì non vô từ xa xuôi chậm bàn năng thế hoặc miền khởi nhà vô chậm na này bà
Ocun. Tai lok ban dung tan a chum wing pa revain. Nay saw ma pay moining. A chum wing nung tai tai mean tiap tianung tai tia onung. Kit bơ chia kalain kum kang dai rừng mui mente. Tiếng chung vinh và lại ta ra về nâng tiếng vì đá ấm tiếng và chia chôn dương nơi chung vinh đó nâng ông còn thà miền chạc láng đi thà ông gặp hiệp kê ca phía kê xin án nâu chứng miền này thà លោកអត់បានដឹងព័ត៌មានជុំវិញនឹងពិតប្រាកដថាគេធ្វើអីខ្លះហើយនៅក្នុងផ្ទះបរិវេណហ្នឹងបាទខ្ញុំអត់បានដឹងច្បាស់លាស់ដែរអង្គថាផ្ទះមានគេសាងសង់ទេគឺថាផ្ទះចំនួនដើមដែលនៅក្បែរហ្នឹងបាទអរគុណថាតើលោកមករយៈពេលដែលនៅស21ហ្នឹងមានសង្កេតឃើញថាមានបានជួបប្រទេសកុមារឬស្ត្រីអីទេខ្ញុំអត់ដែលបានជួបប្រទេសដែលបានលើសំឡេងកុមារអីទេបើថាស្ត្រីអីអាហ្នឹងវាមានអរគុណតើលោកមានបានឮនៅសំឡេងហៅថាសំឡេងធ្ងោឬមួយសំឡេងឈឺចាប់ទេចេញពីម្ដុំដែលលោកបានស្នាក់នៅចិត្តស21នឹងដែរក្នុងឡើងខ្ញុំបានឮសូរសំឡេងដែលគេធ្វើចរណកម្មសួរចម្លើយបានស្រែកងោកិតប្រកាសបានលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាតើសំឡេងហ្នឹងសំឡេងស្រែកធម្មតាឬមួយសំឡេងស្រែកបែបជេឬមួយសំឡេងស្រែកបែបយ៉ាងដូចម្ដេចសំឡេងស្រែកគឺសំឡេងស្រែកការជួយចាំដែលគេធ្វើទរណកម្មហ្នឹងអត់មានស្រែកជាអីទេបាទអរគុណខ្ញុំសូមឈានចូលទៅផ្នែកមួយទៀតថាលោកបានចេញពីស21ទៅជើងឯកតើការចាត់តាំងពីស21ទៅជើងឯកហ្នឹងនរណាជាចាត់តាំងខ្ញុំទៅនៅជើងឯងគឺចាត់តាំងដោយលោកហឹមហុយចាត់តាំងពួកខ្ញុំទៅបាទអរគុណតើនៅពេលទៅដល់ជើងឯកហ្នឹងលោកស្នាក់នៅកន្លែងណាបើប្រៀបធៀបទៅអ្វីដែលលោកបានទៅមើលនៅកន្លែងជើងឯកហ្នឹងប្រៀបធៀបទៅកន្លែងហ្នឹងមានស្ដុកមួយថាតើផ្ទះឈើដែលលោកស្នាក់នៅហ្នឹងនៅចំណុចណានៅខាងជើងខាងត្បូងខាងលិចខាងកើតបាទហើយពេលខ្ញុំទៅហ្នឹងផ្ទះឈើមួយតែគេសាងសង់ហើយដល់ពីហើយណាឆ្នាំណាក៏ខ្ញុំអត់បានដឹងដែរព្រោះគាត់ថាខ្ញុំបានទៅនៅស្នាក់ជើងហ្នឹងគឺនៅខាងជើងតោកហ្នឹងហើយខាងលិចជំហៀងខាងលិចបាទអរគុណថាតើនៅពេលដែលលោកទៅដល់មានដឹងថានៅជុំវិញហ្នឹងមានផ្ទះប្រជាជនទេខ
នៅជុំវិញហ្នឹងមានចាប់ជាជននៅដែរបងប្អូនណាវាឆ្ងាយនៅឆ្ងាយពីគ្នានៅឆ្ងាយកន្លែងទួលហ្នឹងមានតាចោលអង្គឡៃហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងបងឯងតាមខ្ញុំហ្នឹងបាទអរគុណតើនៅពេលដែលគេដឹកមនុស្សទៅដល់គេដាក់នៅផ្ទះហ្នឹងប្រហែលថ្ងៃបានគេយកមនុស្សទៅសម្លាប់ nếu cha nâng kê đạn mà nước cho nâng dụng nâng và kê do sản lập dụng nâng bên đà hạt trọc vui. Cún, thật ta nợ biết đại kê sản lập mà nước nâng, kê miên chạm micro chạy thế. Hát miền chạy, mẹ chạy tầm sân lớn. Học quân, thật ta lúc, nơi biên lúc, lúc đăng tha vị thi này ca sân lập mà nụ nắng, giang đôi mẹ đây thế. Rồi vị thi sân lập mà nụ, nhầm lăng kê pra rồi đại về làm lạp đại nóng chia đại ở quầy đấy đại người vì đại dịch lợt thì hay được đại ấy tầm hôm là dương phần đòn của bệnh và gì là mai mà ở cún ta pi lại kia vô tới sinh lập nắng chấm ngay pi tia đầy lục sinh nạn nơi nắng và màn mai đấy rồi chấm ngay miền là hà sầm mai ắt tiếng rồi chấm rồi chiêng mập hay ắt បាទតោះនេះផ្ដល់វិការជូនទៅក្រុមមេធាវីការពីក្តីដំបូងនេះផ្ដល់វិការជូនក្រុមមេធាវីការពីក្តីនូនជាដើម្បីមានឱកាសនឹងតាំងសម្រួលដល់ចំពោះសាក់សៃរូបនេះសូមអញ្ជើញ មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកស្រីឆៅក្រមមេធាវីហើយនឹងភាគីទាំងអស់លោកសាក់សីផងដែរខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនទេលោកសាក់សីដែលខ្ញុំចង់សួរទៅលោកលោកប្រធាន ខ្ញុំយល់ពីវិធានការប៉ុន្តែតើអាចទៅរួចទេខ្ញុំចង់ឃើញមុខ សាក់សីពីខាងខ្ញុំទៅនេះសូមអនុញ្ញាតឲ្យបដូរទិសដៅរបាំងបន្តិចដើម្បីឲ្យខ្ញុំឃើញមុខគាត់បានបាទពីថ្ងៃទី1ខ្ញុំអាចឃើញមុខគាត់ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំមើលគាត់អត់ឃើញ ទីតាំងបានទេមេធាវីអត់ទេខ្ញុំដាក់កំណត់ហេតុខ្ញុំនៅទីនេះបាទខ្ញុំអនុញ្ញាតមិនបញ្ញាទេមេ Yes, thank you very much, Mr. President. មេធាវីកាពីក្តីបាទសូមអរគុណលោកប្រធានងាកក្បាលមីក្រូហ្វូនមកលេចទីមកក្បាលមីក្រូហ្វូនសាក់សីងាកមកលេចទីមក
Once again, good morning, Mr. Witness. You gave testimony that you remember this division was named after General 3. You remember Division 12. Is that correct? Let me rephrase my question. When you were in the revolution in 1973, and when you joined the division 12 in 1973, just to be sure, can you clarify year of birth 1958. ឆ្នាំ កំណើត លោក ដាក់ ថា 1958 ហេតុ អី បាន ជា ដាក់ អញ្ចឹង? ខ្ញុំ 5 លោក តើ ត្រូវ កំណត់ ហេតុ ឆ្នាំ 1959 ក្រៃ ថា លោក ក៏ ស្ដាប់ ចម្លើយ ខ្ញុំ មក ច្បាស់ បាន ក៏ កត់ ទៅណា ខ្ញុំ និយាយ ពិត អត់ ទេ កុហក When you joined Division 12, were you still a member of the Division 12 in April 75? Am I to understand your answer? But tam khim yul
chấm lời rồi bỏ lô tôi bày chỉ khi bình chun lô chỉ thưa trên đại diêm nơi so mà thay môi cả đói còn lúc nấu tay chia sơ mà chức này còn pull phạm pi rồi bày đợt đài đài tài chẳng rứ và mà đang nhà mọi đang tha kê lạc đồ dạng mây dạng mây dạng thì tăng hay gặp nhà mọi đang Can you explain? Ta luk ai pon yul talaka ban rut te. If you can, why head away? Ban che luk mun prakot pi rueng nang. Luk teup tae nyei tha luk che samachik nei kong pul 703 rohot dol ka duol lom nei ti krong Phnom Penh. Nu pe dai ke chat tang oy luk thveu ka ngie che neak chiem. Ta mien nana mneak prab luk tha គេ បដូរ លោក ពី កន្លែង ចាស់ ទៅ ជា វរៈសេនា ធំ ថ្មី ឬ យ៉ាង ណា ដែរ ឬ ទេ ខ្ញុំ សូម ទោស ព្រោះ ថា ការ ចង់ ចាំ វិ ថា វា អត់ ទៅ បាន លាស់ រឿង ទី អង្គភាព ព្រោះ ថា ខ្ញុំ ដឹង ពី ចាំ ពី ដំណាក់កាល មួយ ទៅ ដំណាក់កាល មួយ ប៉ុណ្ណឹង ទេ ទេ វិ ថា ការ ប្រាប់ បដូរ អ្វី ព្រោះ ខ្ញុំ អត់ បាន ទៅ ចង់ ចាំ ស្បាស់ លាស់ ដែរ Can you recall what you did? Samnua ta luk aich neu cham awai de luk ban thveu da rut te ruvieng April 75 khai mesa chnam 1975 hoy dol khnak pel dal ke banchun luk dambei chap pdaem thveu che neak yiem neu so 21 ta luk ban thveu awai khlas neu knong samai kal noh keu amlong pel dal mun ke banchun luk teu thveu che neak yiem so 21 noh Mình để kê bị chút nhau mà so một thời mùi nhầm mà nơi chạm bàn nơi thư xài và đây mình đang lại na đài thế bà lịch chỉ tăng lại thư nữa ấy Let me see if I can Electronic chum chong pinat meul ha dambei ramlek ka chong cham bos lok lok sak sei aikasa e 3 le 7663 ku chea kamnat het sdap chamlai sak sei ti 1 khmae 006 6 6 3 7 7 6 barang 004 01 and English 801 English 004 01 836 836 Mr. Witness let me read Lok Saksay khom som an oy lok sdap ampi awai da lok ban chloy teu neak sœu bangket After 17 April 1975 ban top 2 thngai ti 17 mesa chnam 1975 ke oy khom tveu srae neu chit o baik khom At that time I was in នៅពេលនោះខ្ញុំនៅក្នុងរាជសេនាទូច31នៃកងពល12បន្ទាប់ពីនោះមកគេឲ្យខ្ញុំទៅនៅចាក់អង្គរេហើយគេធ្វើស្រែនៅព្រែកសំរោងហើយនឹងបឹងទំពុនហើយក្រោយមកគឺឲ្យធ្វើស្រែនៅស្ទឹងព្រែកថ្នោតប្រហែលជានៅដើមឆ្នាំ1978គេឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើការនៅស21ហើយប្រធាននៃកង100ឈ្មោះណាងគឺជាបញ្ជូនខ្ញុំឲ្យទៅទីនោះចប់សេចក្តីដកស្រង់តើនេះជាអ្វីជាសំឡើចម្លើយលោកត្រឹមត្រូវដែលលោកបានឆ្លើយទៅអ្នកស៊ើបអង្កេតដែរឬទេលោកសាក់សីបាទខ្ញុំការរៀបរាប់នឹងឆ្លើយតាមដល់លោកខាងសិលកេវិថាបានបញ្ជាក់ចង់បាល់លោះទឹកជាចម្លើយត្រឹមត្រូវខ្ញុំព្រោះកាលខ្ញុំបោះស្រាយនៅអំឡែងនេះការចង់ចាំវិថាការមានការផ្ដាច់ដាច់សូមលោកមេត្តាគ្រូអភ័យទោសThank you.
That's no problem at all, Mr. Maybe mun che panha te lok sa sai ke pel vilia ko long yu mok hai. Did you do anything else? Ta lok ban thua avai phseing tiet krau pi ka thua srae dai rue te krau knong samai praman chnam nu. Nyam nei a mien thoe ai krau pi nang. Mien. Before you were sent to guard at S21, did you but chăng ta lok mien commanding function mục nghĩa bệnh chia vậy đại rồi thế ta lúc bạn khai thưa chia con mì con rồi còn mì crom mà vậy đại rồi thế nó so mà phải mùi nữa nhóm nó so mà phải mùi ăn bàn thưa chia mì con mì crom mà thế cả nhà chia crom thì phúc You said in your WI that you were sent to S21 beginning of 1988. Now I would like to think really very well if it is indeed early 78 that you were sent to S21 early 78 that you were sent to S21. Nhưng mà lúc cha mất bà đấy, có phát tha trong lời để cho mà nó rịp rộ tìm môn thầy. Lời tập nóng có nọt hẹn. Nhưng trầm má nó ọt bà chạm lại. I understand. Let me bạn khiêm yul khiêm suo samnua lok tam khlie phseing vinh dambei oy lok aich ning khloy ban ta ke banchun lok te so 21 mun rư ko kraoy bong che don muay rư ko boun che don muay robos lok uk taem ning uk sarun trou ban chap khluon. Nhóm chạm tha nhóm kê bình chung nhóm tâm môn. Do you recall how many months ta lục nơi chạm đại rực tế ta bảo màn khái môn bê là kê chạp bộ cốt đại là thà kê bình chung lục tơ so mà phải muối nổ. Nhưng mất bàn chạm khai ngay đại. Việc nhầm lịch ở bàn chạm đang khai nào thì chạm. Bây giờ. Last Thursday, កាលពីថ្ងៃប្រហោះអាទិត្យមុនសាភរិញ្ញាបានបង្ហាញលោកនៅបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសដែលមានឈ្មោះពីរនៅលើបញ្ជីនោះទី1គឺឯកសារ
document E3/2274. And on that list, we see the number 37, Uksarun, Sama Chik, Mantipet, Mo Kausa Prambay, Po Kausa Prambay, Mutirku, Tabanchi Neto, Mopi, Senatica, Exa E. Bailer, Mapai, Mapai Pramui, Shmo Uk Tam, Chinetu. If I understood you correctly, you confirmed that Now let me go back to something you said last Thursday in your testimony before the chamber, ក្រុមអ្នកទាំងនោះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអភ័យទោសការចងចាំឆ្នាំពេលវេលាដែលខ្ញុំចូលធ្វើការនឹងបងគេចាំគួយថាអត់បានដឹងច្បាស់លាស់ដែរទេ ហើយគេបញ្ជូនខ្ញុំទៅលក្ខណៈព្រៃសរនេះ Nhóm đối tham viên ca bẻ con mình men con lời tha rụp nhóm chỉ sách như đây những cái có đăng lại phong quả tha nhóm ca bị con đặc nói nhóm dựa mang bẻ bóng phong dựa tha nếu ông có biết tha trời dựa bóng nhóm như bà nằm rụp nghĩa ra bà nằm But មិទ្ធិវីប៉ុន្តែត្រឹមត្រូវទេដែលខ្ញុំនិយាយថាលោកគ្រាន់តែនិយាយស្មានទេលោកមិនអំពីអ្វីដែលគេឆ្លើយនៅក្នុងចម្លើយសារភាពរបស់គេនោះមិនដឹងជាអ្វីទេដែលលោកថាគេឆ្លើយដាក់នោះគ្រាន់តែជាការស្មានរបស់លោកទេតើអញ្ចឹងឬទេអានេះគេអត់មានមកប្រាប់ខ្ញុំថាឥឡូវឈ្មោះអុកតែមអូស្ត្រាលីនឹងឆ្លើយដាក់ទេ
Bông có ta nhóm đăng luôn ha. Kỳ đó hốt phí cái lại nhóm lạp đố cứ nhóm đăng ha. Vì ai nhóm tẹp con chỉ mùi nó bong ra ha. Hắn miền trả bây giờ trả bây. Ta lúc đòm nè phép phóng đổi bàn trùm riêng chung kháng đàn nhé. Ta hộp chốc tê phép riêng hộp bài, tê lửa nghĩa riêng hộp bò. Hay ca thư xe, thư tầng nam ấy cứ cực, cả lại anh cực tê lửa lìa nhé. So you metavi dochne tempered lok ko trou ban ke yok to dom no prei so possibly because of the implications ha aich ning mien ka chloy dak no knong chamlai sarapheap bos pu ru ko bong chdon muoy robas lok ta trom trou dae ru te lok no so no prei so ning rohot tol tae phnom peing đuôi rồi lùm bạn này thà rồi bọc cam chìm chìa thực tái đuôi rồi lùm nữ sẽ nằm bóng rồi chất sắp rồi buồn bác nhóm lưu phải xo rồi hô đồ bài rất trên tàu Now let me lâu nay nhóm xong ảnh nhạt discuss ពិភាក្សាជាមួយលោកអំពីឯកសារមួយសូមបង្ហាញនៅឯកសារមួយប៉ុន្តែមុននឹងខ្ញុំបង្ហាញឯកសារលោកសាក់សីវាជាសំណួរពិបាកបន្តិចតើលោកដឹងដែរឬទេថាតើ Mr. President, I'm going to be using the document it seems to be a prisoner list and under paragraph F, which is called officers surrounding general staff headquarters. Have a look at the OCIJ list. On the 14th of October.
14 ខែតុលាឆ្នាំ1977ប្រហែលជា3សប្តាហ៍បន្ទាប់ពីការចាប់ខ្លួនបងជដូនមួយហើយនឹងពូរបស់គាត់ដើម្បីជាថាប្រយោជន៍ដល់ភាគីទាំងអស់យើងបានព្យាយាមបង្ហាញផុសតាំងពីមូលដ្ឋាននៃឯកសាររបស់ការិយាល័យសហជីវក្រមស៊ើបអង្កេតអំពីការចោះព័ត៌មាននេះយើងបានរកឃើញនៅឯកសារថា Sea Material Drive គឺឯកសាររួមដែលវាឆ្លោះបញ្ចាំងវាស៊ីសង្វាក់ទៅនឹង ERN ដែលERN ដែលបញ្ជាក់នៅក្នុងព័ត៌មានដែល OCIJ បានកត់ត្រានេះលោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបង្ហាញអត្ថបទជាភាសាខ្មែរគឺឯកសារ E3 លើ844ជូនទៅសាក្សីហើយនឹងសួរគាត់ថាតើនេះពិតជាឈ្មោះរបស់គាត់ដែរឬទេនៅលើបញ្ជីមួយនេះបាទបាទអង្គការអនុញ្ញាតMr. Witness, is that your name? Lok Sa Sai ta ni chi chmuh robos lok men te. Hey, men chmuh khnyom hai. Kraing tha lok niem ne kaul na hai chmuh vea teng teng hai nyam te tuol tha teng pa wa tha niem te kaul vea khok nia. I understand there is a difficulty with ខ្ញុំយល់ហើយគឺថាជួនកាលសម្រាប់ខ្ញុំវាមានការពិបាកក្នុងការអានឈ្មោះឲ្យចំនោះand ដូចក៏សួរអំពីឈ្មោះរបស់លោកផងដែរ in the English ហើយនៅក្នុង version of the transcript ភាសាអង់គ្លេសនោះ he refers to you as គាត់បាននិយាយយោងទៅសំដៅឈ្មោះលោកនោះថាឈ្មោះតុយតេងមិនមែនមិនមែនតយតេងទេគឺតុយតេងចុះតុយតេងហើយនឹងតយតេងនឹង very similar លោកគិតថាស្រដៀងគ្នាទេsorry council how does pronunciation come in look may the way តើសុំសុំអោយ the name so how does pronunciation come inឥឡូវគាត់កំពុងតែអានឈ្មោះដែរហើយ Well what we have is a លោកស្រីចៅក្រមយើងខ្ញុំមានបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសពីស21មានឈ្មោះតុយតេងនេះមែន I have I was looking for it right now but I just couldn't find it that quickly ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចរកវាឲ្យបានឲ្យចំពីព្រោះដូចបានឆ្លើយផ្ដោសកម្មកម្មជូនទៅតុលាការតែជាភាសាអង់គ្លេសហៅគាត់ថាតុយតេងយ៉ាងណាក្ដីក៏យើងត្រូវការឯកសារយោងដែរគឺសកម្មកម្មរបស់ដូចហ្នឹងEt monsieur le président pendant que notre confrère cherche si on pouvait avoir également la référence en Khmer សូមឲ្យគាត់ឲ្យលេខយោងជាភាសាខ្មែរផងដើម្បីយើងអាចពិនិត្យមើលជាភាសាខ្មែរដែរឲ្យសហការីខ្ញុំនោះថាតើដូចគាត់បាននិយាយអ្វីខ្លះជាភាសាខ្មែរនោះthe document ឯកសារនេះគឺ that I was referring to where Duy calls him Tuyten ដូចបានប្រើឈ្មោះពាក្យថាទុយតេងគឺ3/5805 នៅម៉ោង 10:15 នាទីពេលព្រឹកដល់ម៉ោង 10:15.52 ព្រឹក Let me maybe rephrase my question មកខ្ញុំសូមរៀបសំណួរឡើងវិញលោកសាក់សី We all
know you as TAY Teng. Dương nội tình ít đắng thay lúc chú mua tỏi tên. Your name sometimes mispronounces. Bọn tay chú mua lúc đó miền bê clắc kê an chú mua lúc cho lõm một cái giờ mày nóng ạ. Tôi chỉ an tha tùy tên đại tế miền đấy. Nhâm xong. Vì tha chú mua đếp nhâm ở tập tù đếp của tha ca trầm nôn đếp nhâm rôn nêu nông ăn cập bếm nâng. Nhâm đã nhâm ta có nhâm đi tên. Và ở tòi tên thế, đã đi tên. Tòi tên như tâm tay, xa mai rọt cặp dưa dương là lâu như thế. Anh chơi. Bạn xong group lục bất thiên khi bạn mở trong transcript ប្រតិចរិយ៍ ដែល លោក ដូច ដូច ឆ្លើយ គឺ ភាសា ជា ភាសា ខ្មែរ គឺ ឈ្មោះ ដូច សាក្សី ក៏ តែ ដល់ ភាសា អង់គ្លេស ដែល អាន ដោយ លោក កូពេ គឺ ទុយ តេង បាទ សូម បញ្ជាក់ លោក ធាន Trên tòa tiết lúc mình bị tập kế còn là bây giờ chỉ phải sang khai cho bác ta vì sao khai cứ tòi tiền chứ em nói đôi mình thấy chỉ phải sang lý bài chỉ rồi sẽ bỏ phải thì chỉ tùy tiền vinh nên về khó khăn nhiều mình thấy cả nó cứ đôi lời chỉ phải sang khai thì I understand. I understand also your answer, Mr. Witness, that you do not accept that person to be you. Hence my previous question, whether you knew any person that was exactly the same name as you. ສະດຽງນຶງໂລກນີ້ໄດ້ເດໃຫ້ກໍມີອາຍຸຕົກລົງບົນຊ្នាំໂດຍຄະນີ້ຫາຍກໍຖືການອົສໍ 21 បានបានសូបងប្អូនណាគេហៅឈ្មោះផងលោកមេធាវីបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់នៅក្នុងឯកសារដែលយើងទទួលបានហ្នឹងគឺ8 3844 chẳng vì ai khóc nè vì vô hôm nay rồi viên so một phầy muối hay nâng và so một phầy muối khô nè anh ấy cái đạn kia cho bán nó cứ so một phầy muối khô That could very well be but it says we are young but the main the general protection look lang pi chapter paragraph if you want to call it like this is nijay ampi lakana tu tu ni aikasa nang jeung nijay pi munti chum veng ti banjeka senatika arthan ba munti chum veng munti senatika as used in e3/2 kata mean aikasa មានបុគ្គលណាម្នាក់មានឈ្មោះស្តៀងឈ្មោះតយតែមនឹងដែរទេពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ទីរជុំវិញមន្ទីរសេនាធិការឥឡូវសូមទុកតានៅតែត្រឹមត្រូវដែរឬទេលោកសាក់សី after
ដែលថាក្រោយការចាប់ខ្លួនបងប្អូនជាដូនមួយរបស់លោកលោកក៏ត្រូវបានគេបញ្ជូនទៅឲ្យលុតដំនៅព្រៃសរហើយលោកបានធ្វើការនៅព្រៃសររហូតដល់ពេលកងទ័ពវៀតណាមចូលមកដល់តើត្រឹមត្រូវដែរទេ Now can you explain to the ចំណុចម្រះបានទេថានៅពេលដែលលោកត្រូវគេបញ្ជូនទៅលុតដំនៅព្រៃសរលោកធ្វើការធ្ងន់ធ្ងរហើយក្រោយមកគេក៏យកលោកចេញពីព្រៃសរទៅឲ្យធ្វើការ ការលោកគឺថាធ្វើជាមេនៃក្រុមអ្នកសម្លាប់នៅជើងឯកតែម្ដង ញ៉ាំ មនុស្សជើងឯងមុនហើយបានគេក្នុងក្រុមជើងឯងគឺថាខ្ញុំនៅទទួលខុសត្រូវនឹងតាមគាត់ថាខ្ញុំអត់មានអ្នកលក្ខណៈជាអីទេសម្រាប់ឯនោះនឹងខ្ញុំក៏មានភារកិច្ចការពារនឹងជិះរំដៅកប់តែប៉ុណ្ណឹងទេ But when was it then that you were jumping? No, pe na de lok chap dam to thua kan lu chueng ai. Nhom ot ban cham no lek khai chnam dai ta dai. Chan no na ot khoeng pe tha nhom ve tha kai vay cham ot au chba. Nhom ve mien la chue ko ba le chue tlak ta lue da. Now you recall, Mr. Witness, that Lok sa sai lok nou nuk khoeng te in the case against Duik tha nou knong samlom rueng chot prakan to leu doich no keu ke mien ka chos seu mangke dol ti kanlai lang veng nou cheung hai doich nou ti nou hoy ko nou ti nou lok ko nou ti nou dae lok cham te lok tha cham tha lok nou ti nou dae te ba nyam nou cham mang teu bang hai riep rol nou bang hai nou krom on tha antrajie krop Now, one of the things that the investigating judges The same paragraph for all Kathakan languages. It says, "Trong chum loi buon tan ti, teng tai was somewhat disoriented by the changed Do you remember being disoriented?" លោកនោះចាំទេថាពេលហ្នឹងលោកមានភាពច្របូកច្របល់នៅពេលដែលលោកទៅចូលរួមនៅក្នុងការស៊ើបអង្កេតដល់ទីកន្លែងកើតហេតុឡើងវិញនោះញ៉ាំលែអត់បាននឹកឃើញហើយច្របូកច្របល់យ៉ាងម៉េចផងNow in that same document នៅក្នុងឯកសារដដែលអ្នកលោកសាស្ត្រីត្រង់ចំណុច 5.3 The judges wrote down that សាចៅក្រមសើបអង្កេតបានសរសេរថាសាស្ត្រីតយ that he was having សាស្ត្រីតយទេងប្រកាសថាមិនអាចកំណត់ទីតាំងច្បាស់លាស់ឡើយព្រោះដើមឈើបានលូតលាស់ធំណាស់ Let's leave aside the reason But did you have difficulty identifying ខ្លួនលោកឯងនៅពេលហ្នឹងលោកពិតជាមានភាពច្របូកច្របល់ពិបាកនឹងកំណត់ទីតាំងឡើងវិញឲ្យបានច្បាស់អញ្ចឹងមែនទេ
tay tang nắp lại nắp nhung nơi chừng ai nhung nhung man chẳng mùi ra việc khóc vì âm nhạc lại nơi tôi chẳng mang chẳng mang chẳng lại chân chư lại lùng in Do you have any explanation to offer as to why? Maybe in your head at the time. Ta no pel no pel de chop sub anket dol ti kanlaing lang veng nung mien others would no let me was there anything happening to you while you Kim rip samlo lang veng ta mien avai kaat lang dol rup lok rue ot pel lok no ti nuot Mr. President Sapranya rong I just think this needs to be put in context. I mean, the judge did make the observations that counsel has quoted, but after saying he was somewhat disoriented, he did identify the area where the woman's shack stood in. He stated that the generator was in the booth, which was still in place. So, you know, we shouldn't have a picture of someone who, you know, just didn't recognize the scene at all. I think in context, it shows that hesitation and confusion. I would certainly agree with this observation. I'm worried about the fact that this is a reenactment with the Bible by the Holy Spirit being present. We're all saying that we're all going to be able to do this in such a way that the Bible could hear what they were saying and what they were identifying. Had you been here along with the judge, the document doesn't say it, when he offered ឯកសារនេះប្រហែលជាសេថាពេលណានោះគាត់បង្ហាញសក្តិកម្មរបស់គាត់ទៅនឹងទីកន្លែងណាមួយនោះទេInstead of pleading, in case there are still questions you can answer, why don't you ask them? But frankly, I didn't understand your last question. Did anything happen to you while you were there? I mean, did you let the glass drop or the sound drop or something? You should be more specific. I tried to ask, but then of course that would be speculation, so I tried to ask the witness why he believes that why is that the judge wrote this? So Mr. Witness, were you... បាទខ្ញុំសូមសួរឡើងវិញលោកសាស្ត្រីពេលហ្នឹងលោកមានបញ្ហាអីដោយសារតែវាក្តៅពេកពេលហ្នឹងលោកមានបញ្ហាថាដោយសារថាលោកអត់យកវ៉ែនតាទៅបានលោកមិនដឹងថាកន្លែងណាជាកន្លែងណីអញ្ចឹងឬថានៅយុគមុនទៅដល់ហ្នឹងយកលោកដេកវាមិនពេញភ្នែកអីទេឬមិនគ្រប់ម៉ោងទេឬក៏យ៉ាងណាហើយសំទោសអពេលលាដល់ខ្ញុំចង់ចាំទីកន្លែងនោះខ្ញុំទៅតាមនិយាយស្ដីដោយថាវាមិនបានជាច្បាស់លាស់សូមមេត្តាអ្វីទោសបងតាកំណត់ហើយតែខ្ញុំបានរៀបរាប់នៅក្នុងឯកសារប្រមាណគឺខ្ញុំទទួលស្គាល់ទាំងអស់អត់បដិសេធទេតែការចង់ចាំវាថាវាមិនបានច្បាស់លាស់សូមទោសសូមអរគុណបាទអរគុណលោកមេតាវីបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយខ្ញុំប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសមាការមុនតែរដ្ឋបាលឡាការរួមរស់ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់តកិច្ចកម្មក្នុងបន្ទប់សមាការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង10កន្លះគឺរួមទាំងមេតាវីប្រឹក្សាតតីគាត់ផងហើយសូមបញ្ជាក់ថាចាត់ចូលចាត់ប្រធានការការដែលការចាក់ចេញរបស់សាក់សីនឹងចូលមកកាន់
ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកតៃតេងថាកន្លែងផ្ដោតសកម្មក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់សិស្សខ្ញុំសន្និដ្ឋានភាពរវាងនូនបិទខណ្ឌរវាងបន្ទប់ជំនួយចម្រាស់ក្នុងសាលសកម្មភាពជាឋានៈទទួលតម្រាចុះសូមជើញក្រោយគ្រូ